neng rang senai tong hukai tang dio samno khlai me yang asla tamo buri tam sla ang je saman awas khaja nangai jang awas kok anani kok ke kok ang sakna blai neng rang ni bagi wan nang nya nong to rang ba si samung khanya hingke Rumka ang Binode bwskang ni 15 September 2025 kaisa kokborok toke release nani tangi tongo o toke ni mung ka triple S ni full form ka Sachlang saichung sa o toke o ang kaisa villain ni rule khlai tongo haidi o salonaro mukto darawo naiphaibadi nainai kaham hamya sabaidi norongni o saklai mung chini kinango belai ke nangkung mani ingnai tai nanyata pogyo salo norok pordawo dadak sidak naimani yaklo baithang jungbai joto baino dadak sidak bo malai nai haike norongno naiphaina ni bagwi ang khabai khubai ko jawo hambai bye bye